Dios es bueno. Amén. Tenemos que agradecerle a nuestro Padre Celestial por su bondad, por su misericordia, que en su palabra dice que sus misericordias son nuevas cada mañana y lo estamos viendo en nuestras vidas. Uno que otra enfermedad, uno que otro problema, pero estamos con vida, es por la gracia y misericordia de Dios. Amén. Recordaba hace unos días la situación que está viviendo Venezuela, hermanos. Está tremendo. En algunos otros lados hay inundación, en algún otro lado hay guerra, amado hermano. Cosas tremendas están sucediendo en este mundo. Pero más usted y yo tenemos la libertad de venir a alabar y glorificar el santo nombre de nuestro Dios. Así es que agradezcamos en esta mañana. Amén. K'opontik Dios jich, kermanotak. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, yu'un te jkuxlejal te awa'bejon ja' sakube k'inal ini, te laj awik'on xan talel o laj atsobotkotik xan talel sok te kermanotak te ya xtalonkotik ta yich'elal ta muk' te ach'ul bijile, te ya xtal jk'ayotebatkotik te abijile. Wokol awal yu'un Kajwal, te ya awak' xan tiempo ya xnojpijonkotik ta atojol, te ya awak' tiempo te ya xtalonkotik ta atojol. Mero wokol awal yu'un Kajwal, y te yo'tik te la awak' ta chajpanel te ana'ojibal te jun k'ajk'al ta la awak' aba ta milel, ta lajinel ta cruz yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tan. Wokol awal yu'un jiche, kuxul Dios. Pero ta ora ini ya me jk'ambatkotik Kajwal, ya lok'es bael jiche spisil lujbel, spisil binti ya xtal ta jpensarkotik, sino que yakuk jmulankotik, yakuk jpaskotik disfrutar te we'el uch'elil te chajpanbil awu'un ta skuenta te ach'ul k'ope, ta skuenta te waj sok te copa te ayich' tsakel te uch'el ta jts'in xan bael Kajwal. Ak'a me bendición ta jtojolkotik jiche, kuxul Dios. Manchuk me ja'uk ya xtal te contra te ya spasbonkotik o ya spojbonkotik bael te bendición te chajpanbil awu'un ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Wokol awal jiche, Dios Tatil. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor. Xu' ata lugarik teme ya jmajk'abtik ta yich'ojibal ta muk' sbijik Kajwaltik, amados hermanos. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Te sk'op Dios ya yal ta Antiguo Testamento, amados hermanos, te yantik jnopojeletik ta jich tiempo. Bueno, ta jich tiempo, amados hermanos, jich ya kaltik. Ta cada 50 años la xchi. Y ta cada 50 ja'bil ya la ay la bin ya xk'oht ta pasel xchi. Te bin ya xk'oht ta pasel a te cada 50 ja'bile, ja' laj te bin ut'il spisil laj te mach'a ay sbet, spisil laj te mach'a chukule, spisil laj te mach'a ay smule, ta cada 50 años, amados hermanos, ya la spasik jun k'in xchi sbijil. Ja' laj te banti k'alal ya spasik te k'ine, ya la xjilik ta libre spisil te mach'a ay sbete, spisil te mach'a ay smule, spisil te mach'a chukajtike, ya la xjilik ta libre xchi te sk'op te Diose. Ja' te sbijil yu'unike, ja' te jubileo te ayalike. Bi yu'un, como ya xjilik ta libre xchi. Pero ta ora ini, amado hermano, te k'ajk'al te ayotike, ja' te ya jpastik recordar te jo'otik te bin ut'il te jun k'ajk'al ay mach'a taluk yak' sba ta milel ta cruz yu'un ya xjilat ta libre yu'un spisil te amule. Amén. Ma jna' teme xchiknajik, kermanotak, te bit'il ma ja'uk yak amajlikix te ya xk'oht te 50 ja'bile, sino que ja'ix te bin ut'il ta ora ini, kermanotak, qué bendición te cada jujun u ya yich' pasel te sna'ojibal te taluk te Kajwaltik te la yich' milel ta cruz yu'un sk'uxulotik yo'tane, amado hermano. Ma ba jna'beyejtik lek skuentahil te xch'ul smesa te Kajwaltike. Te yakuk jna'beytik lek skuentahile, amado hermano, nojel wan ja' templo in te jichuke. Pero wokol awal sok Kajwaltik te bin ut'il te la apas tal fuerza te ja'ate ya jnoptik bahel te sk'op te Diose. Te ya xtalotik ta ora ini, amado hermano, te ya jtsaktik te xch'ul smesa te Kajwaltik, te ja' te waj sok te copa te chajpanbilixe. Bin ya jtajtik tey a mine, amado hermano, ya kilbel te sk'op te Dios te naxe. Ja' te bit'il yo'tik ya spokbat lok'el te amul te Kajwaltik, spisil te mulil te la apasix talel, te k'ax wan talel te k'ajk'al ajk'abale, amado hermano. Ya spokotik lok'el ta ora ini, libre ya yak'otik te Kajwaltik teme jich ya jch'ujuntike. Amén. Amén. Hoy, ja' k'ajk'al ini te Kajwaltik ya spasbat perdón, hermano. Te mach'a ma ba sna'beyej skuentail ya yal: A, ma xboon ta templo porque te jo'one jmul awilon y ay smesa Kajwaltik y ma spas te ya jtsake, te xchi. Pero teme ya kiltik bin sk'oblal te ya xtalotik ta smesa te Kajwaltike, amado hermano, ja' te bin ut'il te ya xtalotik yu'un ya jpastik cuenta sok te Kajwaltike. Melel nok'ol ta yalel te Kajwaltike: Venid luego y estemos a cuenta, xchi te Kajwaltike, kermanotak. La'ik, xchi. La'ik ta ora jchap jchajpantik ja' k'op ini, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un te li' ayat ta ora ini, k'alal ya sta yorahil ya jtsaktik te sch'ul smesa Kajwaltike, jtsaktik sok spisil ko'tantik k'amat, hermano. Ja' nax desde orita chajpan aba sok Kajwaltik. Te banti ya yal te sch'ul sk'ope, examínate, xchie, te tsajtay aba, te xchie. Ja'at te yajlat ta mulile, ja'at te la apas te bin a te ma lekuk yo'tan yu'un te Dios, te ana'oj te ma lekuk ta pasele, yo'tik jalbeya te Kajwaltik: Kajwal, jelawon ta atojol, ch'ayon ta atojol. La jpas te bin a te ma lekuk ta pasele, te xchiotike, kermanotak. Y k'alal ya jich ya kaltik, y tsaka te waje, y tsaka te kopaje, y libre ya yak'at jilel te Kajwaltike, amado hermano. Y ma ja'uk nax ya spokbon te jmule, sino que ya yal te sch'ul sk'ope, ya spoxtayon teme ayon ta chamele, teme ya sch'uhun ko'tane. Ya ya'bon xan kip teme mayuk kipe, xchi te sk'op te Diose. Amén. Teme mayukix sbuhts' k'inal ya ka'iy ta slehel te sk'op te Diose, ya yak' te ya xwijk' xan o ya xjam xan te jsite, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ja' yu'un jich, kermanotak, ma me ayuk mach'a jtuluk te ma ba ya stsak te smesa Kajwaltike, kermanotak. Ma ba sok sujel. Pero manchuk ma ayuk mach'a ya xjil, repente ja' to wan ta yan uj te xch'ay, xchiotik, jich ya jpas a te wojchaje, a jich ya jpas, ja' to wan ta yan vuelta, hermano, xchon. Pero ana'oj bal teme kuxulat to te ta yan uje, kermanotak, teme ya jtajtik k'ohel te yujilal te agosto, ma jna'tik, amado hermano. Ja' lek te yo'tik ya xnojpijotik ta stojol te Diose, te ya kal: Kajwal, li' ayoni, awilojbon te jkuxlejale, ana'bejon te jkuxlejale, te jtalele, te bin ut'il te ya xk'opojone, ya xbejenone, awiloj, ana'oj, li' ayoni, Kajwal, te xchi. Ta stojol te mach'a ma ba sna'beyej sba te Diose, ya yal: Ya stsakik smesa Kajwaltik te mach'a laj, te mayuk smule, xchi. Pero te ya yal te sk'op te Diose, ja' te smesa Kajwaltike ja' yu'un te mach'a jmulawil winik te ya sna' te ya sk'an koltayele. Yan te mach'a ya yal te ma ba ya sk'an ya stsake, nok'o sp'ajbel te Cristoe, te sbak'etal te Cristoe. Yak sp'ajbel te koltayel yu'un te Diose, amado hermano, porque ya yal bayel vuelta kich'tikix nojptesel te ja' k'ajk'al ini ja' jun juicio, ja' jun ich'el ta k'op, ja' jun chajpanel, te xchi te sk'op te Diose. Pero te banti awich' chajpanel te mayuk mach'a ya xtal slehbat te amule, te banti ya yo'tik ni ja'at nix te yak awich' pasel invitar, y yak awich' pasel invitación yu'un te yak awal ta awe te amul te bin a te la apase, kermanotak. Yakon ta yilel te naxe, kermanotak, ay la jukeb yejchen te Kajwaltike. Ay la juk chajp te yejchen te pasbot te Kajwaltik ta skuenta stojel te jmultike. Otsesbot ch'ix ta sjol, kermanotak. Y bi skuentahil te och ch'ix a te ta sjole. Bi yu'un ma ba la ya'beyik te jun corona jich te bit'il te ay ya la spasik elegir te cada fiestas yu'un te balumilale, te k'in yu'un te balumilale ya ya'beyik, ya xojbeyik corona ta sjol te ach'ixe, yu'un la ja' reina yu'un te k'ine, te xchie. Pero bi yu'un ix a jiche te Cristo te la ya'beyik te scoronae, pero ch'ix, hermano, pasbil ta ch'ix, ts'otbil ch'ix, y ehchenaj te spensare. Bi yu'un te jich k'ot ta skuentail, ay sk'oblal, kermanotak. Ana'oj te bin ut'il och te lawux, och te clavo ta sk'ab, och te clavo ta yakan, amado hermano. Ay ta sjun Dios te jich k'ot ta pasele. Ay bin la stoj jilel tey a te Kajwaltik ta skuenta ka'teltik, ta skuenta te banti ya xbejenotike, ja' yu'un la yich' jutlanbeyel te yok sk'ab te Kajwaltike, kermanotak. Y la yich' lombeyel schajol te smoch bakele, te xchije. Te banti lok' te ch'ich' sok te ja' o ja'al ch'ich', bit'il ya awalik te ja'exe, lok' te ja' sok te ch'ich' te ya, amado hermano. Ay sk'oblal te bin k'ot ta pasel ta skuxlejale. Ya yal te spat, te xchije, te bin ut'il majot te Kajwaltike, ja' la jich te bit'il ay xchikot te yilel te wakax teme ma ba ch'ayemone. Ja' nax laj te como bayel snib te chikoteje, ya'beyik laj bin ut'il jich tut ch'in gancho, xchi te ya kiltik bahel ta mas sk'ubul te sk'op te Diose. Ay la bin ay ta sni'il te k'alal ya smajik a te Kajwaltike, ya la snitik sujtel talel te chikote, ja' te ya la xlok' te sbak'etal te Kajwaltike. Pero bistuk, kermanotak. Ya yal sk'op Dios tey a mine, amado hermano, por tus llagas fuimos nosotros curados, te xchije. Te yejchen spat te Kajwaltike, ja' yu'un ya kaltik te bin ya jpastik ta ora ini, amado hermano, bayel bendición yich'oj. Como yak jna'beltik ya jpastik celebrar, conmemorar, ya yich' na'el te jun vuelta ay mach'a la yich' ehchentesel, ta yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Entonces te yejchen te spat te pasbot te Kajwaltike, ja'at hermano, hermana, te ayat ta chamel ta skuenta te abak'etale y ta skuenta te espiritual xkaltike, amado hermano, Dios ya slekubtesotik tey a. Porque hermanos, ma jna' bin k'ajk'alil ay la jtajex a me tema ini. Te jayeb vuelta la yich' majel te Kajwaltike. Pero te juju yajlel te majele, como bayel sni' te bin a te ya xmajot aje, ja' te jil te sbak'etal te bin ut'il te ma la jba yich'ix o ma la jba bit'il xkaltik ta tseltal k'op te mero ixlanbil jilel te sbak'etal te Kajwaltike. Mayukix stuk jil yilel te spat te Kajwaltike, como lom bayel vuelta la yich' majel. Pero la sts'ik te swokol te Kajwaltike. La sts'ik te la yich' ochesbeyel te ch'ix ta sjole. La sts'ik, amado hermano, ma ja'uk nax la yich' bulbeyel te yisim nok'olotik ta snopel sk'op Dios te wojchajeye. La yich' bulbeyel yisim, nitbeyel yisim te Kajwaltike, kermanotak. Te Kajwaltike la yich' tuhbataybeyel sit yelaw xchi te sk'op te Diose, yu'un sk'uxulat ta o'tanil, kermanotak, sk'uxulotik ta yo'tan, amado hermano. Aka'iytik xan te sk'op Dios teme ya kiltik bajel bin ut'il k'ax swokol te Kajwaltike, la yich' ch'ibeyel te sk'u'e, la yich' kajchanel, amado hermano, te Kajwaltike. Y te k'alal te ya x-ochix ta mojel ta cruz te ay laj te smejyil pak'e, ja' te bit'il och la ya'iyik tsaltanba ix ta sok a te sk'u' spak' te Kajwaltike, kermanotak. Ya ka'iytik bin to yilel swokol te Diose. Ja' yu'un ay bayel vuelta ya xtal ta ko'tan te jo'one. Y te jo'otik ay ma jk'antik ya jk'ayojtaytik. Ay ma jk'antik ya kich'tikix ta muk'. Ay ya ka'iytik te ay te jwokoltike. Ay ya ka'iytik te lom tulan te bin ya xtal ta jtojoltike. Pero hermano amado, te bin ya jk'an ya kalbat ja' sakub k'inal ini, ja' te swokol te Cristoe mayuk mach'a k'ojem jich a te bin ut'il te k'ax swokol te Cristoe. Te awokol te stajojat ta ora ini ma spaj o ma sta jich bin ut'il te swokol te la yich' pasbeyel te Kajwaltike. Teme ayat ta wokole, amado hermano, k'opona te mach'a a te experto yu'un te wokole. Teme yak awich' labanel, hermanos, te Kajwaltike la yich' tse'layel labanel, tuhbataybeyel sit yelaw, k'opona, k'ambeya koltayel jiche, como ja' sk'axemix yu'un stukel, kermanotak. Teme ay mach'a ya xkontrajinot yu'une, amado hermano, perdón, teme ay mach'a ya skontrajinate, kermanotak, ma me xch'ay ta awo'tan te k'alal jok'olix ta cruz a te Kajwaltike, och ta tse'layel labanel yu'un te mach'a pajal jok'ol ta cruz soke. Pero te Kajwaltik ya yal te sk'op te Diose, ni jp'aluk k'op la sut, la skoltay sba. Mayuk banti la sjak', mayuk bin la yal yu'un ya skoltay sba. Ja' yal ta yan kaxlan k'op, como cordero fue llevado al matadero, te xchie. La smakiye jich te bit'il jun tumin chij, la yich' nitel bajel ta nitetinel moj yalel te Kajwaltike, hasta que la yak' o laj ta milel, amado hermano. Ja' yu'un ya kal ta ora ini, ya ya'bon bayel pensar te jo'one. Y bin ya xu' jtojbel a, bin ut'il ya xu' jtojbebel te swokol te Kajwal te bin la spas yu'un sk'uxulon ta yo'tane. Ma xu' jtojbel. May bi xu' ku'un stojbeyel a te spisil te bin la spas yu'un sk'uxulon ta yo'tane. Ya xan te ja'at, hermano, lom k'uxotik ta yo'tan te Cristo, ja' yu'un la sch'uhun te la yich' milele, amado hermano. Porque k'alal ay banti yan versículo ya yal, antes to laj a o ma to xk'oht ta tsakel a, amado hermano, ya yal te bajt laj ta sk'oponel te Diose. Pero te k'alal nok'ol sk'oponbel te Diose, nok'ol lajix ya'iybebel sk'uxul a te stojel te jmultike. Ja' yu'un ya yal la schik'intay ch'ich', xchi. Antes to ya x-och ta k'abal a. Ja' yu'un, hermanos, ma yu'unuk o ka'belat, o sba te Kajwale, ma ba xchiotik, sino que te bin ya sk'an ya jpastike, a Kajwal, lom bayel te bin la ak'uxultayon naje, lom bayel te bin la apas ta jtojole. Ja' yu'un jiche ya ka'be xan yipal, ya ka'be xan yipal ch'uunel te ak'ope, slejel te ak'ope, ya kich'at xan ta muk'. Hermanos, jpastik fuerza, lejtik xan te sk'op te Diose. Porque lom toyol jtojoltik ma amambilotik a. Te atojol te la awich' manelaje ma ba ja'uk te 100e, te 200 pesose, amado hermano, sino que ja' mambilotik a te ta sch'ich'el te Cristo te mayuk mulil teyaje, amado hermano. Ja' sch'ich'el te snich'an Dios te ma ba la spas te mulile, pero ja' ta stoj te jmultike. Amén. Ja' yu'un kabetik xan yipal, amado hermano. Pastik xan te fuerzae. Ma xu'ix awa'iy te awokole, ya kalbat jun xan vuelta, ts'ika te awokole, ok'etay aba, kok'etay jbatik ta stojol te mach'a a te k'axemix yu'un spisil te jwokoltike. Ay awich' p'ajel, hermanos. Ay awich' pasel despreciar, amado hermano. Si a Cristo le hicieron, ¿qué te espera a ti, hermano amado? Pero te smuk'ul ko'tantike, kermanotak, te bin ut'il te ay mach'a ya xu' ya jk'opon: Kajwal, ja'at te k'axix awu'un te p'ajele. Koltayawon. Te esperanza ku'untike ja' te bit'il ay mach'a la stojix jilel te p'ajele, amado hermano. Y bin ya sk'an ja' te ja' nax ya jk'opontik, ya jk'ambetik te koltayele, kermanotak. Ay yu'un che, amado hermano, kich' smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbijil Kajwaltik. Y te yo'tik ja' yu'un ya kal te yo'tik te smesa Kajwaltike, spisil te mach'a yich'oj p'ajele, nojeluk ta ya'iyel sk'op Dios te jichuke. Pero ma ba ya kich'betik skuentahil, amado hermano. Spisil te mach'a ay ta chamelel, nojel li' te jichuke, pero ma ba k'oem ta ko'tantik, ja' yu'un ma ba ya xtal jlejtik te lekubtesel ta skuenta jbak'etaltik y ta skuenta jch'uhleltik, amado hermano. Ay bayel te jwokoltike y bayel vuelta ya xjilotik ta naj yu'un, como quien que ya xlekubat teme jilat ta anaje, pero ya kiltik te sk'op te Diose, amado hermano. Banti te ya x-a'tej Dios ta atojole, ta smesa Kajwaltik. Ma jna' bi yu'un te jich te kal apensartike, Diosuk skoltayotik. Pero hermanos, ya sk'an ya jpastik xan te fuerza ta sleel te xch'ul sk'op te Diose, porque li' ya jtajtik bendicione. Ya yak'otik ta libre yu'un jmultik. Ya yak'otik ta libre yu'un spisil te bintik kijkatstik te kich'ojtik talele, amado hermano. Porque nada ma awa'iy te mulile jich k'oem te bit'il awijkats te xchije. Te ay bi lotsol ta apat ya'iyel te xchi, te ma ba ya xu' akojtesbel ta atukel, ta awip, ma ba ya xu' awu'un, sino que ja' to teme ja' tal te Cristo ya skojtesbotike, kermanotak, jich ya xjilotik ta libre. Ta jich tiempo, cada 50 años la jkalix tiempos de jubileo te xchije. Pero te ja'at sok te jo'one taluk te snich'an Dios la yak'otikix ta libre, y yo'tik ya jcha'webetik te sbak'etale, ya kuxtik te copaje, ya yak'otik ta libre, amado hermano. Ta jich tiempo ta Antiguo Testamento, una fiesta, pero fiesta la ya spasik, muk'ul k'in ya spasik por el jubileo. Y ja' yu'un te jujun vuelta ya jnoptik te jtsaktik te smesa Kajwaltik, jichuk la ya xk'ot ta ko'tantik te bin ut'il jun muk'ul k'in, amado hermano. Te ts'ijbabil jilel ta sjun te Diose, pasajik xchi te sk'op te Diose. Ay bayel vuelta te ya jpastik celebrar, o bueno, repente mayuk ya jpastik celebrar, pero ay ja' más ya jmulantik spasel celebrar te bin ora ayin te Kajwaltike. Pero ya kiltik ta sjun Dios te ma ba ts'ijbabil bin te ja' ya jpasulantik celebrare, pero sí te bin ora te laje ya yal na'ulanajik xchi. Pasulanajik te jayeb vuelta ya pasulanike, teme yak ana'onik a te bin ut'il te la kak' jba entregar ta yu'un awu'unik te xchi te Diose. Ay ucho, amado hermano, Dios ma skoltayotik bajel. Ya kiltik bajel che oxebuk versículo te sk'op Dios ban k'alal la ya'botik tiempo. Jich ya yal te sk'op Dios ta banti sjun Mateo 26:26. Te k'alal yakalik ta we'el a te Jesús la stsak te waj o te pan, la ya'be bendición xchi. La xet' sok la spuktiklanbe te jnopojeletik yu'une, jich la yal: Tsaka, we'anik, ja' jbak'etal ini xchi. Hermanos, ta skuenta te sit te winik te antse, ta skuenta ta bich kaltik, te bin a yilel te bin a te ya jwe'tike tut waj, te bin a te ya kuxtike tut ya'lel ts'usub yilel. Pero te ta skuenta te espirituale, kermanotak, te waje ja' spasoj representar te sbak'etal te Cristo te la yich' ehchentesel yu'un awu'un sok ku'une, amado hermano. Te sbak'etal te Cristo te la yich' ehchentesele, ja' tey la stoj yilel spisil a te jmultike, amado hermano. Ja' tey a te bin ut'il te la yak' la ehchentesel te sbak'etale, yu'un tey ya xlekubotik ta chamel la, kermanotak. Ja' yu'un bin ya sk'an ya jpastik, ya jtsaktik sok ya jwe'tik te xchi. Ya yal ta banti sjun San Mateo 26:27, jich ya yal: Sok la stsak te kopa, la yalbe wokol Dios yu'un, sok la yak'tiklanbe, jich la yal: Uch'anik ta apisilik, xchi. Ay ama wey, amado hermano. Primero la yal: We'anik, xchi. Patil laj ta we'el, la stsak, la spuk te kopae, uch'anik, xchi. Pero ya kiltik xan bael. Ya kiltik teme ya x-ochotik ta banti sjun San Mateo 26, verso 28. Ja' jch'ich'el ini yu'un te yach'il, ja' jch'ich'el ini yu'un te yach'il chapbil k'op, te ja' ya yich' malel skuenta tsobolik yu'un sch'ayojibal mulil, te xchi. Awoy, amado hermano. Ta skuenta te sbak'etal te Cristo ya xlekubat ta chamel. Pero ta skuenta sbak'etal te Cristo, amado hermano, ya yich' milel jilel spisil. Como na'a me, amado hermano, te sbak'etal te Cristo och bael ta mukenal ch'en. Och bael ta smukenal te ch'ene, amado hermano, koj bael, xchi te sk'op te Diose, yu'un ba stoj jilel spisil te muliletike. Pero te sch'ich'ele, ya ka'iytik bin ya yal. Ya yal te ja' ya yich' malel skuenta tsobolik yu'un sch'ayojibal mulil, xchi te sk'op te Diose. Ay laj banti ta yantik lugar, ma xkalbetik sbiil, pero ma la ba ya yak'ik ta uch'el te kopae, ja' nax la ya yak'ik ta we'el te ch'in waje, ya x-och sbot ta ye, ni siquiera ya stsak, sino que ya x-och sbot ta ye. Ya xchol sbaik, ya la x-och sbot ta ye te tut bin ya spukike. Pero ma x-a'bot yuch'ik te kopae. Pero bin nok'o spasbel abi, ja' te bin ut'il también te waje, kermanotak, o te pan, ja' señail te bak'et ya xcham, te xchie, o te chopol costumbre, te chopol te bintik ya jk'ayemot ta spasele, ja' te ya xchame. Pero te sch'ich'el te Cristo ja' señail te jun buelta ya kich'tik jachel moel teme mato ba wayemotik aje, yan teme wayemotikix aje, amado hermano, ja' te bin ut'il ya kich'tik xan kuxajtesel yu'un ya xbojotik ta stojol te jtatike, kermanotak. Ja' yu'un te ja'at sok te jo'on te jna'ojtikixe, ya la sk'an ya jwe'tik te waje y ya kuxtik te kopae. Amén. Ilawil te bin la jkal te naxe ta sjun Isaías, capítulo 1, verso 18, ya yal: Venid luego y estemos a cuenta, xchi te Kajwaltike. La'ik ta ora, xchi. La'ik ya jchajpantik te k'op ini, xchi. Pasaik perdón, te k'ap ini, xchi, pero te k'op ini, xchi. La'ik, xchi. Pero mach'a te ya kalbel te la' te xchie. Porque ya yal: Venid luego y estemos a cuenta, te xchie. Yu'un ay mach'a la yil, la staj ta ilel te Kajwaltik te ay bintik la spase. Porque, hermanos, te k'alal ay bin ya jpastik te ma lekuk yo'tan Dios y te ana'oj, te jna'oj euk, te jconcienciatike, o hermanos amados, te kaltik ta yan buelta, te pukuje ya stenotik ta spasel te bintik ma lekuke. Te pukuje, amado hermano, tan k'ax astuto, kermanotak, lom p'ij ya skuy sba te pukuje, experto yu'un ya slo'loyotik, ya smonotik, amado hermano, antes que yu'un bin ya jpastik, ya stenat. Ya ya'bat talel te bintik mulantik sba ta asite. Pasa, pika, ma muliluk, xchi te pukuje. Ya smonotik, ya slo'loyotik. Pero k'alal, amado hermano, la apasix a, ya me xtal te acusación ya yal, ya me xtal xan, ya xbajat ta templo, ilawil te bin la apasix, xchi me ya xjajch te pukuje. Y k'alal jich ya xtalix ta jpensartik a, ma wan ba xbonix ta templo abi, melel yajlonix. Ma xbonix ta templo abi, melel la jpasix ja' ini. Ja' yu'un ilot yu'un te mach'a jich la spas ta jich tiempo yu'un te Jesús, ja' yu'un la yal: La', xchi. Bi yu'un te yak apit abaje, bi yu'un te yak anak' abaje, bi yu'un te k'ejel ayatixe, la', k'opojukotik, jpastik cuenta, xchi te Kajwaltike. Ja' nok'o yalbebel te iglesia, amado hermano, te ay bayel buelta ya xyajlotike, kermanotak. Ja' yu'un bin ya sk'an ya jtajtik ta nopel li', teme mach'a yal, amado hermano, teme pukuj nok'o yalat, ma me xajatzak te smesa Kajwaltike, pero na'a me te bin la apase, te xchie, ta skuenta sbi Kajwaltik Jesús, ak'a lok'uk bael te chopol idea yu'un te pukuje, ya jpasat ta invitar, tsaka te smesa Kajwaltike. Ja' nax jalbeyat ta jamal: Kajwal, jelawon. Kajwal, ch'ayon. Kajwal, juxbij kakan. Kajwal, la jpik te bin a te ma leke, la jkil te bin ma lekuke, la jkal te bin a te ma lekuke. Ochon a te banti la awalbonix te ma spas ya x-ochone, ja' yu'un Kajwal, koltayawon, xchian, y tsaka te smesa Kajwaltike, y ch'uuna te ya yak'at ta libre te Diose, amado hermano. La'ik, xchi te Jehová, ya jchajpantik te k'op ini, xchi. Aunque ilawil bin la yal, hermanos, kiltik bin la yal. Aunque jich amulik te bin ut'il buen tsaj, buen sak, ya xjilik jich te bin ut'il me'sik. Aunque jich ayik te bin ut'il k'ax tsaj, jich sak ya xk'otik te bin ut'il sak stsotsel tumin chij, xchi te sk'op te Dios. Awa'iy, kermanotak. Ma ayuk sk'oblal bin tanto te la apase, kermanotak. Muchas veces ya kaltik xan te pukuje ya spasat recordar, ma me xch'ay ta awo'tan te bin a te la apase. Ma me xch'ay ta awo'tan te bin a te la apike, te la awile, te la awale, te banti k'ojate, te banti k'axate. Ya xjach experto yu'un, kermanotak. Bin a te nok'o sk'an ya spas te pukuje, primero ya yak' yajlukat y patil yu'un ya spitat lok'el ta stojol te Diose. Pero te Diose tan k'uxat ta yo'tan, amado hermano, te ya yik'at cada mes ta smesa yu'un la', xchi. Ja'at te yajlatixe. Ja'at te ma xju' awu'un te yak atsaj tal abaje, la', xchi, ya jpastik te cuentae. Aunque mero k'exlaltik sba te bin la apase, la' ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Awa'iy te sk'uxul yo'tan te Diose, kermanotak. Te Diose ma ba ya spasat señalar, acusar, sino que ya kik' balat la', vení. Ja' yu'un ya yal examínese. Teme ya la atajix aba ta a'iyel, ta na'el, te jowiyat, hermanos. Con toda humildad talukotik ta stojol te Diose: Kajwal, li' ayone. Conoces mi todo, xchihukotik ta stojol te Diose. Y jpastik participar. Y na'a me k'alal ya apas te k'alal yak atsake, amado hermano, ay libertad, xchi me te sk'op te Diose. Yak ataj te perdón yu'un te amule. Yak ataj te perdón yu'un te pecadose, amado hermano. Pero k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltike, yan teme la ap'aje, amado hermano, yak me ap'ajbebel te sbak'etal te Cristoe. Yak me apasbel perder oportunidad awu'un te banti yak yalbelat te Diose: Por hoy vení, platiquemos. No te voy a juzgar, no te voy a castigar. Vení y platiquemos, xchi te Diose. Porque ya me sta jun k'ajk'al, amado hermano, te ma ba yak awich'ix jalbeyel la' k'opojukotik te xchie, sino que ja'ix te bin ut'il ja'at ya xjalbotat te abijile. Ana'oj te ma lekuk ta pasele y la apas y la apas y la apas, ayon kojan bajel ban toja te amule, xchi la me jk'oblaltik. Pero ta ora ini te Diose ma ba yak yalbey ya xbat atoj amul, ja' nax la yal la' k'opojukotik. Jchajpantik ja' k'op ini, xchi te Diose. Qué bendición, amados hermanos. Te sbejil te bin a te chajpanbil ixi, amado hermano, ay bayel ta chajp te sbijile. Ya kiltik bajel nombres que se le pone a la celebración que estamos hoy, amado hermano. Ay yalbeyik sbijil la cena del Señor. Jich ay sbijil smesa Kajwaltik, xchi ta tseltal k'ope. Pero ja' yal te ta yan k'ope, ja' te yal we'elil yu'un Kajwaltik te xchi. Jich ya yal ta primera yu'un Corintios capítulo 11 verso 20. Te k'alal yak atsob abajik, ma ja'uk yak awe'ik te we'elil yu'un te Kajwaltike. Ilawil bin ya yal. Te k'alal ya jtsob jbajtik, te jaytulotik te li' ayotike, jtsobux jbajtik yu'un ya jwe'tik te we'elil yu'un te Kajwaltike. Entonces we'elil yu'un Kajwaltik te chajpanbil ixe, kermanotak. Amén. Te yan te sbijil ta banti primera yu'un Corintios capítulo, primera yu'un Corintios 10:21, jich ya yal: Ma xju' yak awuch' te copa yu'un Kajwaltik sok te copa yu'un te jpuk k'opetik, te pukujetik, xchi. Ma xju' ya xwe'at ta smesa te Kajwaltik sok ta smesa te pukujetike, xchi. Ya kiltik bin sbi yan sbijil, ja' te smesa Kajwaltik, jich te bit'il k'ajimotik ta yalele. Pero ya kiltik xan yan te sbijile, por lo menos ya kiltik xan yan, jich ya yal ta banti Hechos capítulo 2 verso 42. Laj yo'tantayik snopel te p'ijubtesel yu'un te jpuk k'opetik sok laj yo'tantayik te la sjokin sbajik sok ta xet'el te pan sok ta sk'oponel Dios, xchi. Te bin ya jpastik ta ora ini, amado hermano, ja' te partimiento del pan. Ay ya ya'beyik sbijil in jich, partimiento del pan, xet'el pan te xchie. Bin yak apasik yo'tik, ya xbojonkotik ta xet'el pan. Ya xbojonkotik ta we'el ta smesa te Kajwaltike. Ya xbojonkotik, ilawil bin ya yal li', amado hermano, te yan sbijil te smesa Kajwaltike, ja' te ya yal te comunión te xchie, ja' te jun ko'tan ya xk'ojotik te xchie. Te copa yu'un bendición te ya yalbe, ya kalbe wokol Dios yu'un k'alal ya kuch'tik. Ma bal ja'uk jun ko'tan ya xk'ojotik, xchi away, amado hermano, ma bal ja'uk jun ko'tan ya xk'ojotik sok te sch'ich'el Cristo. Sok te pan ya jxe'tik, ¿ma bal ja'uk jun ko'tan ya xk'ojotik sok a te sbak'etal Cristo?, xchi te sk'ope. Entonces te bin ya jpastik ta ora ini, ayotik ta comunión sok Cristo y sok jo'otik entre hermanos, amado hermano. Melel ya xwe'otik. Jich la ya sk'an ya xwe'otik ta jujun familia, amado hermano, te ayuk comunión, te ayuk tse'el o'tanil, te ayuk sbujts' o'tanil te k'alal ya jtsob jbatik ta we'ele, kermanotak. Te manchuk ja'uk te yan mach'a sts'ipet sni' ta ilimba o te najtube nix sni' yu'un te ilimbae, yu'un xut'ot te yermanoe, xut'ot yu'un te yijts'ine, kermanotak, ma'uk, sino que bujts'anuk k'inal ya ka'iytik te k'alal ya jtsob jbatik ta we'ele, como tey ya yak' bendición a te Kajwaltike, kermanotak. Ya xboon ta ora ta bahel te tiempo, jich ya yal mach'a a te ya xu' ya stsak te smesa Kajwaltike o te pane o ya xe't te waje, mach'a a te ya xu' ya xtal ya stsob sbajik ta we'el uch'ele, kermanotak. Ya yal te sk'op te Diose, ja' te mach'a ochemix ta alnich'anil yu'un te Diose. Ja' te iglesiae. Ja' k'in ini, amado hermano. Ma ja'uk yu'un te mach'a ma ba sna'beyej sba te Cristoe. Ja' yu'un te mach'a sna'beyejix sba te Cristo, te ochemix ta alnich'anil yu'une, te jun k'ajk'al la stajix ta na'el te ja' stat te Diose. Para que yu'un ya sta te bendición te ya swe' te waje, te ya syuch' te copae, tiene que ya sk'an ochemix ta alnich'anil yu'un te Diose. Pero bin ora ya x-och ta alnich'anil, ja' te k'alal ya yik' ta yo'tan o ya yal sok ta ye te ja' stat te Diose, y te ya yich' te ja'e, y te ya spas seguir te procesoetik te bintik ya xtal ta stojol ta skuenta te Cristo, kermanotak. Amén. Banti ya jtajtik te jich ya kaltike, ta banti sjun Marcos capítulo 14, verso 22, y te ya jk'opontik Dios, amado hermano, si se acercan los hermanos que van a bendecirnos con la repartición de los elementos. Jich ya yal: Yakalik ta we'el a te Jesús, la stsak te pan, la yalbe wokol Dios yu'un, la xe't sok la spuktiklanbe te jnopojeletik yu'un, jich la yal: Tsakajik, ja' jbak'etal ini, xchi te sk'op te Diose. Banti la spuk te smesa Kajwaltik te Kajwaltike? Banti la spuk te waje, banti la spuk te copae? Ja' te banti stsoboj sbajik, xchi. Ayik ta jun comunión, amado hermano. Mach'a te ayik ta comunione, ja' te jnopojeletik yu'un te Diose, xchi te sk'ope. Entonces ma ja'uk ya xu' ya swe' te mach'a ma ba jnopojeluke. Ma ja'uk ya xu' ya yuch' te mach'a ma jnopojeluke, sino que ja'at sok jo'on te ochemotikix ta alnich'anil yu'un te Cristoe. Aunque kal xa jun vuelta, aunque yajlemat, hermanos. Aunque yajlemat, aunque te pukuj ya spasat acusar ta, hermano amado, yu'un te bin a te la apase, pero yo'tik oportunidad awu'un te ya xnojpijotik talel ta stojol te Cristoe. Ja' te yak atsakbe te waje y yak awuch' te copae, amado hermano. Ja' nax jun vuelta ya kal xan: K'opontik te Diose. Kajwal, li' ayoni, jmul awilon, ma xtojobon. Ya xjelawon ta atojol, ta jk'opojel, te bin ut'il ya xbejenon, te bin yilej talel. Ay wan ya kuts'in o ya jbohlk'optay te kermanotake, pasbon perdón xchihukotik, amado hermano. Y ja'at te ayat ta wokol, ta chamel, ta mel-o'tan, ta problema, tsaka smesa Kajwaltik, ch'uhuna te ay ja' yak awe'bebe sbak'etal te mach'a la stojbatix jilel spisil te amule, te mach'a la stsalix te chamele, te mach'a la stsalix te labanele, te p'ajele, te tujbatayele, amado hermano. Jtsaktik sok spisil ko'tantik te bintik ya yich' pukel ta ora ini. Podemos repartir, amados hermanos, por favor. Si el enemigo te pone el que no recibas, recuerda lo que hiciste estos días. Solo te digo o te recuerdo lo que dice la palabra: Venid luego y estemos a cuenta, dice el Señor. El diablo tan astuto te hablará en tus oídos para que no aproveches esta oportunidad que el Señor nos está dando, el ponernos a cuentas con Él. Pero Dios en su amor y su misericordia nos está diciendo: Venid, tú que caíste, tú que pecaste, tú que fallaste, tú que resbalaste, tú que hiciste cosas no gratos, venid, platiquemos y estemos a cuenta, dice el Señor. Recuerda, Que Cristo entregó su cuerpo por amor a nosotros, para que nuestros pecados, amados hermanos, fuera derrotado. Y que a través de su sangre que fue derramado en la cruz, podamos ser limpios. Hoy el Señor nos quiere dar libertad, amado hermano. Nos quiere dejar libre de todo pecado, de toda enfermedad físico, así como espiritual, de todo desánimo, de toda tristeza, porque hay poder en la sangre de Cristo, amado hermano. Ay un jich, kermanotak, ay yu'el te Dios ta skuenta te sch'ich'ele. Ayat ta mel-o'tan, tsaka sok spisil awo'tan te sbak'etal sok te sch'ich'el te Cristo. Y Dios ya sjeltabotik, ya sutbinbotik ta tse'ej, ta sbujts' k'inal te jmel-o'tantike. Ay un jich, amado hermano, sok spisil awo'tan k'opona te Diose, jalbeya ja'at bin a te ay ta akuxlejale. Porque te jun salmista jtul abat yu'un Dios, salmista David, la yal: Kajwal, aun te mulil te jpasoj te ma ba ya jna'e, pasbon perdón yu'un, te xchie. Hermanos, si algo les tengo que recordar es que ninguno, espero que ninguno, ¿verdad?, se atreva a decir que no ha pecado. Porque si decimos eso a Dios, lo haríamos mentiroso, amado hermano. Creo que jpisiltik de alguna manera jelawenotik ta stojol te Diose. Creo que jpisiltik en algún momento ya xjowiyotik. Ay un jich, hermanos, jk'ambetik perdón te Diose y jtsaktik sok spisil ko'tantik, amado hermano. Pidámosle al Señor que tenga misericordia de nosotros y que nos auxilie, amado hermano. Y que cuando comamos del pan, los efectos y los beneficios surjan en nosotros. Y que hoy recibamos nuestra libertad, amado hermano. Y que cuando tomemos de la copa, que la sangre, la genética de Cristo entre en nosotros para descontaminar todo lo que está descompuesto en nosotros, amado hermano. Ay un jich, kermanotak, teme jpisiltik la jtajtikix te elementose, amado hermano, te k'alal sjo'boj sbajik a, xchi te sk'op te Diose, estaban en comunión. Te ayat te Kajwaltike. Hermanos, esta es la mesa del Señor. ¿Dónde está el Señor?, dirá usted. Pero, hermanos, espiritualmente el Señor está aquí con nosotros. Él es el que nos está diciendo: "Venid luego y estemos a cuenta". Ay un jich, kermanotak, k'opontik y Kajwal, koltayawon, xchihokotik. Kajwal, koltawon. Para los enfermos, amado hermano, si hay alguno, cree la palabra del Señor que dice: "Por sus llagas fuimos nosotros curados", dice el Señor. Pero tienes que creerlo, hermano amado, que hoy vas a comer el cuerpo que fue maltratado, que fue herido por amor a nosotros. La stsak te waje, la spuktiklan we'anik, xchi, ja' señail o ja' sk'oblal jbak'etal ini, xchi, te ya kak'lajuk yu'un stojbelex amulik, xchi te Kajwaltike. Ay un jich, kermanotak, we'tik te waje. Comamos del pan, amados hermanos. Hago mención nuevamente, si alguno de nosotros, si uno ha fallado, hermanos, el Señor nos está llamando para estar a cuentas con Él. Y que recordemos, amado hermano, que la sangre de Él que derramó en la cruz del Calvario tiene poder para limpiarnos de todo pecado, de toda contaminación y de toda mancha. Ay un jich, kermanotak, te sch'ich'el te ya kuxik ta ora ini ay yu'el te Kajwaltik, te ja' sch'ich'el te la smal ta cruz y te ya spokotik lok'es spisil te bintik chopol ay ta jkuxlejaltik, kermanotak. Tomemos de la copa. Y jalbeya awokol te Diose. Agradezcamos, amado hermano, porque hoy fuiste llamado a cuenta y a partir de hoy, hermano, eres libre de todo pecado, eres libre de toda enfermedad, eres libre de toda acusación del enemigo. Padre, en el nombre de Jesús, wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te sk'uxul te awo'tan te lom muk', te lom bayele, Kajwal. Wokol awal yu'un, poderoso Dios, te oportunidad la awa'bon ta ora ini te la awik'on ta spasel cuenta sok ja'at, ta skuenta sbak'etal te Kajwal Jesús, ta skuenta te sch'ul sch'ich'el te Kajwal Jesús, te ach'ul nich'an te jun k'ajk'al Ta yak' sba ta ejchentesel, ta yak' sba ta milel, ta yak' tal stojbun jilel spisil te jmule. Wokol awal yu'un iche, Kajwal. Gracias, amado Jesús, por no resistirte en esa cita sangrienta, Señor, sino que humildemente nos enseñaste la obediencia ahí, Padre, en venir y entregarte para pagar todos nuestros pecados. Muchas gracias, papito, por ese amor tan grande que tú tienes hacia con nosotros. Y una vez más te pedimos que nos perdones si no hemos sabido valorar ese regalo tan grande que tú entregaste en la cruz del Calvario. Pero háblanos, revélanos, papito lindo, para que le demos la importancia, papito amado, para que te demos a ti la honra y gloria que tú solamente a ti mereces, Señor. Por favor, koltayawonkotik, kuxul Dios, ta sna'beyel sk'oblal, ta sna'beyel skuentahil, te yakuk kich'bejkotik sk'oblal, yakuk kich'bejkotik skuentahil te ach'ul k'ope sok te ach'ul mesae, Kajwal. Te sk'alal jujun vuelta ya jpaskotik, jichuk ya xk'ot ta ko'tankotik, Kajwal, te bin ut'il muk'ul k'in, porque ja' jun muk'ul k'in te ya banti ya xjilonkotik ta libre yu'un spisil te binti chopol te ay ta jkuxlejaltik.